Dia OKB utang tuh enggak. Oke. Tidak lepas Mas Bro. Mantap. Mantap. Hari kan sonjo. Oh, tuh dia. Itu tuh yang mahal loh. Keluar. Assalamualaikum Mas Bro. Terima kasih sudah berkunjung. Hari ini kita kembali mancing sungai bersama Konco Molai ada di belakang. Ya, selamat pagi semuanya. Selamat pagi. Mudah-mudahan hari ini kita masih diberi rezeki. Oke, seperti apa keseruannya? Tetap ikuti ya Mas Bro. Dan salam jualan melengkung paten. Oke Mas Bro, ini lokasi pertama kita. Ayo kita tes. Bismillahirrahmanirrahim. Dekat-dekat aja. Kalau rezeki tak akan kemana. Oke, satu lagi. Oke, sementara cukup aja dua dulu. Oke. Kalau lama tidak ada. Yes. Apakah gerangan? Hujan-hujan di strike-nya. Oh. Nice strike. Mantap, turunkan sedikit lagi, Cok. Wah. Memang kuat perlawanan udang di bawah. Mantap. Strike pertama Perdana. kita. Oh, itu dia ada nampak dia. Mana dia? Itu dia. Contoh barang. Contoh barang hari ini. Mantap. Iya, ini dia. Strike pertama kita hari ini. Mantap. Mantap, Bro. Mantap. Oke, Lanjutkan. kita lanjutkan. Kalah satu marka kita, Mas Bro. Kawan sudah mulai beraksi. Oke. Tapi ini masaknya. Strike pertama kita. Nah, kawan strike-nya ugal. Kita silai saja Mas Bro. Oke. Awak tuh bau ngapu lagi. Ayo Mas Bro. Iya Mas Bro. Mas Bro. Maju Mas Bro. Teman kita. Luar biasa. Aduh Mas Bro. Jangan mau nyangkut Mas Bro. Mantap. Jangan terlalu tinggi. Di bawah jauh Cok. Udah capek kayaknya Bro. Mantap. Aduh Mas Bro. Mana dia Mas Bro? Oh ini dia Mas Bro. Oh ikan kayaknya Mas Bro. Iya ikan Mas Bro. Apa nih Mas Bro? Ikan. Ikan rupanya Mas Bro. Kedua. Ikan juara. Juara. Jadilah. Oke guys. Lawan. Sepertinya ada. Mantap. Oke. Oh, melawan. Itu dia. Mantap. Kalau melawan tuh lah tuh. Mantap. Di kamera aja. Sesuai target. Iya.
Tuh dia. Itu tuh yang mahal. Wah, lumayan. Hilang sopinya. Jepitnya tinggal 1. Mantap. Digigitnya pula. Mantap Mas Bro. Alhamdulillah. Mantap. Oh, memang tinggal 1 lagi, Cok. Berarti tak konai ya, nak. Udah lama patahnya. Nah, kalau itu lama tuh. Tak seru. Mantap, Mas Bro. Dibenamkannya. Oke. Dua ya. Dibayarnya ya. Dah lengket dah. Oke. Main sentak ya, main makanan. Oke, guys. Lengket. Mantap, lengket. Mantap. Strike again. Mantap guys. Umpan sikit-sikit nih guys. Oh, mantap, melengkung. Mana sumutnya? Ada. Aduh. Jadilah. Mantap besar. Apa itu guys? Mantap. Juara. Juara dia. Oke, guys. Strike langsung hijau. Artinya strike. Akhirnya. Tapi tidak Udah lama tunggu. Oke. Ikan putihan. Apoy lah. Mantap. Lumayan size-nya. Alhamdulillah. Oke, guys. Lagi. Mantap. Sesuai target Udanggala. Mudah-mudahan anaknya Mas Bro. Anak gala. Lumayan lah. Alhamdulillah. Daripada tak dimakan. Daripada tidak. Ya tak apa-apalah. Anaknya pun jadi. Masuk aja Peko. Masuk. Kusal dia OKB utang tuh enggak. Oke. Tidak lepas Mas Bro. Mantap. Mantap. Hari kan sonjo bang. Mantap. Tuh. Hampir telat kita. Hasil kayak. Masih kan? Masih. Mantap Mas Bro. Oke, capit biru lagi. Oke. Lumayan. Alhamdulillah, hampir lepas. Mantap. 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 Hampir lepas. Mantap. Jangan lupa di subscribe ya guys. Aduh. Oke, masih. Strike ya. Mantap. Lonjok. Yuk. Semua ini loh. Tambah gitu. Ikan. Tap. Mantap, Bro. Apa aja. Tak apa-apalah. Libas. Ketik mah. Apa ini mah? Oke ini mah.
Lumayan size Mas Bro. Mana? Lumayan. Oke Mas Bro, untuk hari ini kita cukupkan sampai di sini. Alhamdulillah. Ini hasil kita ada sekitar 4 ekor udang. Lumayan. Oke. Terima kasih sudah berkunjung. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan di subscribe channel kita di sini. Oke. Dan sampai jumpa di video berikutnya. Salam joran melengkung. Mantap.